Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Khatkhati raikom saikhi atum pen gram 250 a-drugs lapen tangka 25000 keneplong. Jakhong niphai 13 arni Khatkhati Police Station keparlo SDPO Bokajan lapen Khatkhati OC, IC Karagaon, IC Lahorijan, PP lapen CRPF atum chelangpet pen Khatkhati Police Station angkang Manipuri Bosti along kiri kakruk asai dengsi bangkethom raikom saikhi arideng kachingnang. Hom ingkoi sabun ahom along kethapvet raki mate drugs pangrumpet pen gram 250 lapen tangka 25000 arideng pen longpon. Lapen bangkethom atum aphan nep ingnangponlo. Kachingnangchek atum amen lake Ramjan Ali apiso Khusida Begum, arta ningkan 33, Nonggong asor pusi pangthekpon. Lapen Ali Hussain asopo Kutub Uddin, arta ningkan 25, Nonggong asor pusi pangthekpon. Lapen karlitang Faizul Haq asopo Farid Uddin, arta ningkan 22, Hojai asor pusi pangthekpon longlo. Khusida Begum ke kedamtang apor ahut ta NDPS a-case pen kachingnangtang abangphilo. Non amat do-an raki mate drugs lapen bangkethom kachingnang atum aphan katarlip thupameji aphan SDPO Bokajan John Das pen cheparidengpon. Bokajan pen Sarkru Bey, Karbi Anglong News. Diphu angkang nongnam kachethang klong adim Taralangso along inut arta kejumhek animsopi inut apinso pen ning kachedok asonsi kachingki pen pinso aphan hangsi ape ri cheplok-etsi pinso aphan kepanepji abidi risi inut Kensing Rongpi aphan poisa kademandji aphan bor-ilo lapen bangso asai langno along poisa kelongji aphan kabor-isi banghini arloso ajirpo atum aphan hangsi paneplo. Lapen poisa kademand 50,000 an demandlo setame Kensing Rongpi ke kedukdet abangphu pinak tangka pi-un-e setame sai jokje pen chekroidundetsi kepiji aphan lamchak pi pen pudunlo setame Kensing Rongpi abang mathasi mo akaprek ariso atum setame ne kesung ason sungdet na pu mathasi Diphu Police along case pidamdetlo. Bangso atengsi police atum ta joijoi pen kenepji abidi risi pini apor poisa kepiji aphan abidi risi police atum nep ingnangcheklo lapen police atum karju ahut Kensing Rongpi pen kethanpon ateng ke phone pen chingkisi ne inutvet vangnon pusi nangkehang hadak lerok pen ke amethangsi pindeng sumpot cheplok-etsi pulo. Nang jongsi poisa nangpipe te media pidetji pusi kether pusi chethanpon. Lapen ke kachingnangchek atum lake Tarasing Teron lapen Mirlong Bey lapen ATC along kongchunbang lapen Sarlongki Tokbi lake Karbi Daily News pherangke pusi Diphu Police Station OC pen pachinipon. Lapen Diphu Police Station number 75/23 under section 120B, 342, 294/386 under section 66E IP Act pusi Diphu OC pen pachinipon. Non amat karju patertok padoponbomlang. News Desk Report, Karbi Anglong News. 12 তাৰিখ, 7/2023, ৰাতি আমি 9টা 20 মান বজাত আমি এটা এজাহাৰ পালোঁ। এজাহাৰ এনেকুৱা কৈছে যে এই দুইজন, তিনিজন মানুহ মানে একজন ভিকটিম ব্লেকমেইলিং কৰি টকা দাবী কৰিছে। প্ৰথমে 7 লাখ, 10 লাখ ডিমাণ্ড কৰিছিলে, পিছত 7 লাখ। আৰু লাষ্টত মানে সি পইচা নাই বুলি কোৱাৰ কাৰণে 4 লাখ। 4 লাখ টকাটো যোৱাকালি দিয়া ডেট আছিলে। তেতিয়া আমি খবৰ পোৱাৰ পিছত আমি কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰাৰ পিছত আমি আম্বুছত বহিলে ট্ৰেপ কৰিবৰ কাৰণে। তাৰপিছত টকা দিবলৈ মানুহ মাতিলে, মাঞ্জা, ডিফু মাঞ্জা road, near petrol pump ওচৰত আমি দুজন আমি গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছোঁ। নামকেইটা কি কি ধৰাকেইটা? নামকেইটা এজন আছে তাৰাসিং তেৰণ, তেওঁ এটা Anti Corruption Association of Karbi Anglongত এটা ছেক্ৰেটাৰী হয়। আচ্ছা। তাৰপিছত এজন আছে মিৰলং বেই বুলি, তেওঁ এজন, তেখেতক এটা জড়িত আছে এণ্টি কৰাপশ্যন ছাইডত। আৰু লগত একজন আছে, তেওঁতো পলাই আছে, চাৰলংকি টকবি বুলি কয়, সি এটা কাৰ্বি ডেইলী নিউজত কিবা এটা সাংবাদিক হয় বুলি আমি জানিব পাইছে। এজন পলাই আছে। হয়। তাৰপিছত লগত একজন যোন ব্লেকমেইলিং কৰিবৰ কাৰণে যোন ই কৰি আছে, মেইন এজন আছে, ছোৱালী এজন ৰাতিপুৱা আমি আকৌ পিক আপ হৈছে। এতিয়া বৰ্তমান আমি তিনিজন মানুহ গ্ৰেপ্তাৰ হৈ আছে। তাৰমানে এই ছোৱালীজনী আৰু ল'ৰাটোৱে একেলগে পেক হৈ লৈছিলে নেকি গোটেই কেছটো? হয়, আমি তেওঁলোক এটা confession honey trap নেকি? হয়, হয়। এতিয়া কনফেছন ষ্টেটমেণ্টৰ পৰা, ছোৱালীজনৰ পৰা আমি জানিব পাৰিছে, সেই দিনত 7 তাৰিখত, 7/7/2023, that is Friday ইভিনিঙত, যোন ভিক্টিম আছে, এতিয়া কমপ্লেইনেণ্ট, সি ফোনত মানে মাতিছে, তাৰালাংচুত, মই অকলে আছে, আহক বুলি। বাৰ বাৰ সি মাতিছে। তাৰপিছত সি যেতিয়া গৈছে, যোৱাৰ লগে লগে, ঘৰ পোৱাৰ লগে লগে, মোৰ ককাইটোক ফোন কৰিম বুলি। কাক, কোন ককাই আছে আমি নাজানো। এতিয়া আমি গম পাইছে, এতিয়া ককাই কোৱাটো এতিয়া লগত যোন জড়িত আছে, একেটা ককাই আছে। ধৰি সোমাৰ লগে লগে মানে সেই কাপোৰ চাপোৰ খুলিলে আৰু লগে লগে যোন ভিক্টিম আছে, সি ছাৰপ্ৰাইজ হৈ গ'ল। আৰু ভিক্টিমক কাপোৰ চাপোৰ খুলিব দিছে। লগে লগে এই within a second, 2 second, 3 second ভিতৰত এই তিনিজন আহিলে। তিনিজন মাজত মানে তাৰা সিং তেৰণ, মিৰলং বাই আৰু চাৰলংকি টকবি। তেওঁলোকে ভিডিঅ' কৰিলে, পইচা দাবী কৰিলে, 10 লাখ যদি নিদিয়ে, আমি ভাইৰেল কৰিম বুলি। সেইকাৰণে এতিয়া আমি গম পাইছে, এইটো হানি ট্ৰেপ বুলি। কাৰ্বি আংলঙত আমি এই ৰিপৰ্ট আমি পোৱা নাই, কিন্তু আমি উৰা বাতৰি আমি পাই থাকোঁ। কিন্তু এতিয়া এইটো গ্ৰাছৰুট লেভেললৈকে আমি উদ্ধাৰ কৰিছোঁ বুলি আমি এই কিবা ইয়ে কৰি আছোঁ। চাৰলংকি টকবি আপোনাৰ মিটিংটো মিডিয়া কাৰ্বি ডেইলী বুলি কৈছে, আমি এইটো কনফাৰ্ম পোৱা নাই। পাইছে নেকি, ছাৰ? নাই পোৱা নাই। মানে এতিয়া হানি ট্ৰেপ যিটো কেছ, এইটোৱে প্ৰথম যেন লাগিছে তাৰমানে, ইয়াত যিটো পাইছোঁ আমি, হয়। তেনেকুৱা নে ইহঁত আৰু বেলেগ কেছ কৰিছিলে নেকি? নাই, এইটোৱে ফাৰ্ষ্ট? এইটোতো গম নাপায়, তেওঁলোকে স্বীকাৰ কৰা নাই, কিন্তু, আচ্ছা, আচ্ছা। হ'ব পাৰে বেলেগ কেছত তেওঁলোক ইনভলভমেণ্ট হ'ব বুলি আমি কিবা ছাছপেক্ট কৰিছোঁ। ছাৰ, যোনটো কমপ্লেইন দিছিলে, এইটো নাম কি, কি নাম আছিলে? কমপ্লেইন নাম আছে কেনচুং ৰংপি বুলি কৈ আছে। তেওঁ মাঞ্জা মানুহ হয়। হয়। আৰু sir, case number? Case number আছে, ডিফু PS case number 75/23, under section 120B, 342, 294, oblique 387 IPC, 386 IPC, rubric section 66E IT Act-ত ধৰত মানে আমি কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে। মানে এতিয়া তিনিজন হ'ল, ছোৱালীজনীৰ লগত তিনিজনে এৰেষ্ট কৰা হৈ গ'ল আৰু টোটেল। হয়, হয়। ছোৱালী এজন, ল'ৰা দুটা। ছোৱালী এজন আৰু ল'ৰা দুজন। Jhongkar Dance Academy a committee atum pen Jengkha Indoor Stadium pen pherangke amei kangnipon. Kelun kekan lata isi part of education lapuson mathasi Nijang Karbi Anglong Jengkha Indoor Stadium Hall along kevangji Jakhong Poniphai 28 lapen 31 arni Nipli apharman Jhongkar Dance Academy atum pen Jengkha Indoor Stadium Hall along workshop kebiponji aphan pherangke amei ingniponlo. Bangso along kepachinipon ke, kechengsi arni abangke India Best Dancer along second runner up anong-e kachepalongdun abangphu Om Chetri si chetongdunpo. Lapen la Nipli workshop kebipon along bang pharo sose kekan kecharlidun atum do. Lasonsi Nipli apharman Jhongkar Dance Academy atum pen kebipon along chepatedunji pulotangte join fee abangke 599 an pathikponlo. Lapen jongsi adim along amatsi admission endamji pulotangte 699 an pathikponlo. Bangso Nipli apharman Jhongkar Dance Academy atum workshop kebipon along kachepatedun abangphu abangphi atum aphan ingbaiponpo lapen kejutsi arni along nangchetongdunji mate alohi sarpo aman pen chetongdunji lake Nobojit Narzary, Om Chetri lapen Mei Temsu Naga alanglitumsi Nipli apharman Jhongkar Dance Academy atum workshop kebipon along kachepatedun abangphu bangphi atum aphan ingbaiponsi certificate sitame pipajirponpo pusi Alok Das ahin pen nangpachinidun. মোৰ নাম অলোক দাস আৰু মই ঝানকাৰ ডান্স একাডেমীৰ প্ৰশিক্ষক আৰু তেখেতে হ'ল আমাৰ ঝানকাৰ একাডেমী, জেংখাৰ ডান্স একাডেমীৰ কমিটি। আৰু আমি ইয়াত ঝানকাৰ একাডেমী ডান্স স্কুলটো খোলাৰ এটাই উদ্দেশ্য, যাতে আমাৰ ইয়াৰ পৰা ভাল টেলেণ্টেড ল'ৰা ছোৱালী আমি বাহিৰলৈ ৰিয়েলিটি শ্ব'ত লৈ যাব পাৰোঁ। আগে পিছে আমি বহুত ল'ৰা ছোৱালীক ৰিয়েলিটি শ্ব'ত লৈ গৈছোঁ। এতিয়া আপোনালোকে হয়তো শুনিছে বহুত ক্লাৰ্জি বেপী বা আৰু এনেকুৱা বহুত ৰিয়েলিটি শ্ব'ত গৈছে আমাৰ স্কুলৰ পৰা। আৰু এতিয়া আমাৰ ইয়াত ক্লাছটো ভালে চলি আছে, 100 মান ষ্টুডেণ্ট আমাৰ হৈছে ইয়াতে। আৰু এতিয়া আমি গোটেই ৰাইজৰ কাৰণে এটাই নিউজ, এটা সুসংবাদ দিবলৈ বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ জেংখাত ফাৰ্ষ্ট টাইম এটা dance workshop organise কৰিছোঁ, যিটো ডান্স কৰ্মশালা, যিটোত মানে আপোনালোকে ৰিয়েলিটি শ্ব'ৰ চেলিব্ৰিটিবিলাকক হয়তো টিভিত দেখিছে বা কোনোবা ৰিয়েলিটি শ্ব', কোনোবা প্ৰগ্ৰামত আপোনালোকে দেখা পাইছে। আৰু এইটো ইয়াত কৰ্মশালাত সিহঁতে নিজে আহি ডান্স শিকাব, যেনেকা DIDৰ ৰানাৰ আপ ওম চেত্ৰী, ডান্স ইণ্ডিয়া ডান্সৰ উইনাৰ নৱজিৎ নাৰ্জাৰী আৰু ইণ্ডিয়াজ বেষ্ট ডান্সাৰৰ মিত ইমচু নাগা। সিহঁতে তিনিজন আহিব, আহি কিনি সিহঁতে প্ৰশিক্ষণ দিব, শিকোৱাৰ পিছত চাৰ্টিফিকেট দিব, চবে চাৰ্টিফিকেট চবক দিয়া হ'ব। আৰু লাষ্ট দিনাখন ৰাইজৰ কাৰণে এইটো মুকলি কৰি দিয়া হ'ব। লাষ্ট দিনাখন এটা প্ৰগ্ৰাম হ'ব, য'ত মানে যে ল'ৰা ছোৱালী যি শিকিছে সিহঁতৰ পৰা, সেইটো শ্ব'কেজ হ'ব আৰু চেলিব্ৰিটি ডান্সাৰবিলাকৰো শ্ব'কেজ হ'ব। লাষ্ট দিনাখন 31ত আপোনালোকক চবক, 31 জুলাইত চবকে ইনভাইট, ৰাইজকে জইন চাবলৈ প্ৰগ্ৰামটো। আৰু লগত এইটো জনাওঁ যে কৰ্মশালাৰ আমি মিনিমাম এটা ফিজ লৈছোঁ। তাতে আমাৰ ক্লাছৰ বাহিৰা ষ্টুডেণ্টো চব বাহিৰৰ পৰা যিকোনো জেগাৰ পৰা ল'ৰা ছোৱালী আহি ইয়াত জইন কৰিব পাৰে, 699। আৰু on the spot কৰিলে 700, তো 599, on the spot কৰিলে 699। তো যোন যোন ইণ্টাৰেষ্টেড আছে ল'ৰা ছোৱালী, নিজৰ টেলেণ্টটো দেখাওক আৰু সিহঁতে যি শিকাব, সিহঁতৰ ওচৰত যিমান টেলেণ্ট, সিহঁতে ৰিয়েলিটি শ্ব'ত গৈছে, সেইটো টেলেণ্টটো আপোনালোকে অলপখিনি পালে হয়তো ভৱিষ্যতে ইয়াৰ পৰাই ল'ৰা ছোৱালী আগবাঢ়ি আগলৈ যাব পাৰিব। Assam Gramin Vikas Bank Khatkhati Branch along JLG alon ke-en atum pen pherangke amei kangnipon. Jakhong poni phai 13 arni adap porphai 11 apor malom Khatkhati Police Station keparlo Assam Gramin Vikas Bank Khatkhati Branch along JLG alon atangka Khatkhati Branch along kedo-an saiphu atum chopanglimpidetlo, laso ajok loan ke-envek atum loan atangka chelong vangvedet pen ajok pherangke amei kephapon. Bangso JLG atangka Pinky Das Mech pu abangphi pen danglok bank along klemsaiphu atum do-an chopanglim along kacherapdun do pusi akoi pipon. Lasi prapjin pen loan atangka chelongvek nangji lapen Pinky Das pu abangphi aphan phatek pabengsi adai en nangji pusi kehang pidopon. Khatkhati raikom saikhi atum Assam Gramin Vikas Bank Khatkhati Branch along kachopanglim atum aphan aron ateng pen ingsai nangji puta ningjepon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Ike nelitum, atumi JLG apoisa ladak manager, AGVB Bank along manager, Rupom De lapen JLG agency Pinky Das Mech, alanglitum nelitum JLG apoisa, sarpimar atum apoisa alanglitum chopidet, apoisa kechopi mane, alanglitum aphan chiklo ejon, chiklo jonthom, chiklo jonphli dolo, laso apoisa kechopi, lasi nelitum atumi kichinlo, pini piji, pina piji pubom, lasi pipedet ajoine atumi nelitum chetong-iklo, lapen atumi aning sam nelitum kechetong-ik pen ke, SDPO John Das, SDO Magistrate Changki Kesok, lapen OC Roman Bordoloi atum anta nelitum aphan isi alam chak nangpi nelitum aphan, baji throksi pen, alanglitum baji throksi lote la bank, AGV bank nangpu pipo, poisa abang anuttin atang ahat along, asarpimar along tangka long-ikpo pusi, nangron-ik lapo pusi kipu. Sitame todap adap pen itum baji throk pen ladak sarpimar atum kangchir kelang-ik pensi ladak kedo. Alangtum poisa longpo pusi alangtum kematha pensi ladak alangtum ingni prong pensi kedo. Pon sita jo, non alangtum theklong-ikji, non anta AGVB bank khuli-ik-elang, inut ta ladak a manager ta vangvelang, a ladak cashier vangvelang, ladak a peon vangvelang non anta. Lapen alanglitum police, CRPF nangtoi si achin nangpot krai si alangtum ladak gherao nangpakori nelitum aphan. Atumi police atum kevang ahut kopilo lamchak nangpikang ke? Tove lamchak nangpikang ke nelitum aphan OC anvet lamchak nangpikang kali, SDPO John Das, SDO Magistrate, OC atum anta nelitum aphan baji throksi pen ladak bank nangkhuli-ikji, bank khuli-ikpo, poisa atangka anuttin ari along tangka dolapji pusi, anuttin arhut ta longji pusi lamchak nangpikang nelitum aphan. Laso ajoine si nelitum ke pini ladak press meet aphan. Ateng pen nangtum pedap apor along lapuson raikom saikhi atum khobor kori-iklo ma? Nelitum OC aphan phone kori-iklo. OC aphan nelitum 7:30 pen nelitum phone kori-iklo. Baji throksi ra adha ghonta laso apor pen nelitum kori-iklo. Anta OC abangsi nelitum aphan nangpulemde, nelitum poisa kiri damlang. Dimapur si do, 10 baji lote, baji kep lote nelitum dak nangkelelo. Poisa pen vanpo, OC pen nelitum poisa kehang kali. Hadak manager, JLG. OC amen koson-iklo? OC amen ke Roman Bordoloi pu ladak nelitum Khatkhati Police Station a OC lo, OC si poisa ke arrange pusi nelitum aphan abare bare poisa mane phone nangkori. Mech, Pinky Das Mech.